ánfora de salvación, quisiera estar junto a ti. El materialismo no tiene fuerza junto a mí. Belilín, belilín, belilín. Belilín, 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 ánfora de salvación, quisiera estar junto a ti. El materialismo no tiene fuerza junto a mí. Belilín, belilín, belilín. Belilín, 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 ánfora de salvación, quisiera estar junto a ti. El materialismo no tiene fuerza junto a mí. Belilín, belilín, belilín. Belilín, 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 ánfora de salvación, quisiera estar junto a ti. El materialismo no tiene fuerza junto a mí. Belilín, belilín, belilín. Belilín, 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 ánfora de salvación, quisiera estar junto a ti. El materialismo no tiene fuerza junto a mí. Belilín, belilín, belilín. Belilín, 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 ánfora de salvación, quisiera estar junto a ti. El materialismo no tiene fuerza junto a mí. Belilín, belilín, belilín. Belilín, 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 ánfora de salvación, quisiera estar junto a ti. El materialismo no tiene fuerza junto a mí. Belilín, belilín, belilín. Belilín, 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 ánfora de salvación, quisiera estar junto a ti. El materialismo no tiene fuerza junto a mí. Belilín, belilín, belilín. Belilín, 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 ánfora de salvación, quisiera estar junto a ti. El materialismo no tiene fuerza junto a mí. Belilín, belilín, belilín. Belilín, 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 ánfora de salvación, quisiera estar junto a ti. El materialismo no tiene fuerza junto a mí. Belilín, belilín, belilín. Belilín, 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 ánfora de salvación, quisiera estar junto a ti. El materialismo no tiene fuerza junto a mí. Belilín, belilín, belilín. Belilín, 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 ánfora de salvación, quisiera estar junto a ti. El materialismo no tiene fuerza junto a mí. Belilín, belilín, belilín. Belilín, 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 ánfora de salvación, quisiera estar junto a ti. El materialismo no tiene fuerza junto a mí. Belilín, belilín, belilín. Belilín, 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 ánfora de salvación, quisiera
quisiera estar junto a ti. El materialismo no tiene fuerza junto a mí. Belirín, belirín, belirín. Belirín, belirín, belirín. Ánfora de salvación. Quisiera estar junto a ti. El materialismo no tiene fuerza junto a mí. Belirín, belirín, belirín. Belirín, belirín, belirín. Ánfora de salvación. Quisiera estar junto a ti. El materialismo no tiene fuerza junto a mí. Belirín, belirín, belirín. Belirín, belirín, belirín. Ánfora de salvación. Quisiera estar junto a ti. El materialismo no tiene fuerza junto a mí. Belirín, belirín, belirín. Belirín, belirín, belirín. Ánfora de salvación. Quisiera estar junto a ti. El materialismo no tiene fuerza junto a mí. Belirín, belirín, belirín. Belirín, belirín, belirín. Ánfora de salvación. Quisiera estar junto a ti. El materialismo no tiene fuerza junto a mí. Belirín, belirín, belirín. Belirín, belirín, belirín. Ánfora de salvación. Quisiera estar junto a ti. El materialismo no tiene fuerza junto a mí. Belirín, belirín, belirín. Belirín, belirín, belirín. Ánfora de salvación. Quisiera estar junto a ti. El materialismo no tiene fuerza junto a mí. Belirín, belirín, belirín. Belirín, belirín, belirín. Ánfora de salvación. Quisiera estar junto a ti. El materialismo no tiene fuerza junto a mí. Belirín, belirín, belirín. Belirín, belirín, belirín. Ánfora de salvación. Quisiera estar junto a ti. El materialismo no tiene fuerza junto a mí. Belirín, belirín, belirín. Belirín, belirín, belirín. Ánfora de salvación. Quisiera estar junto a ti. El materialismo no tiene fuerza junto a mí. Belirín, belirín, belirín. Belirín, belirín, belirín. Ánfora de salvación. Quisiera estar junto a ti. El materialismo no tiene fuerza junto a mí. Belirín, belirín, belirín. Belirín, belirín, belirín. Ánfora de salvación. Quisiera estar junto a ti. El materialismo no tiene fuerza junto a mí. Belirín, belirín, belirín. Belirín, belirín, belirín. Ánfora de salvación. Quisiera estar junto a ti.
el materialismo no tiene fuerza junto a mí. Belirín, belirín, belirín. Belirín, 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 ánfora de salvación, quisiera estar junto a ti. El materialismo no tiene fuerza junto a mí. Belirín, belirín, belirín. Belirín, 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 ánfora de salvación, quisiera estar junto a ti. El materialismo no tiene fuerza junto a mí. Belirín, belirín, belirín. Belirín, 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 ánfora de salvación, quisiera estar junto a ti. El materialismo no tiene fuerza junto a mí. Belirín, belirín, belirín. Belirín, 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 ánfora de salvación, quisiera estar junto a ti. El materialismo no tiene fuerza junto a mí. Belirín, belirín, belirín. Repetí este mantra muchas veces cuando los tenebrosos os ataquen. Y con este mantra vosotros derrotaréis a los tenebrosos. Ellos no podrán contra vosotros. Repetidlo, tened fe en estos mantras. A mí me los enseñó el ángel Agoch, ángel de mando. Ese es un maestro de gran poder. ¿Entendido? Claro que ustedes están aquí presentes para escucharme y yo estoy aquí para hablar. Pero es necesario que entre nosotros haya una verdadera comunión de almas, que nos propongamos inquirir por sí mismos, indagar, buscar, tratar de saber por el objetivo evidente de lograr una orientación en el camino de la autorrealización íntima del ser. Saber escuchar es muy difícil. Saber hablar es más fácil. Sucede que cuando se escucha, se necesita estar abierto a lo nuevo, con mente espontánea, libre de preconceptos, de prejuicios, etc. Mas sucede que el ego
yo